Artinya apa? Apapun bentuk upacara, napi piranti sané kaanggén kamanggeh ring upacara, tetujonnyané wantah asiki nunggalang Sang Hyang Atma kalawaning parama, sangkala di upacara puniki, Sang Hyang Paramatma kakaryanang simbol, kakaryanang niasa, nika wastannyané Batara Lingga. Ring penyekahan niki nganggén ten Batara Lingga? Pastika sulinggih né uning ngwikanin, semeton sareng sami tuna rungu. Sing ja rungu cén kadén kawabané Batara Lingga. Raris punika, sané ngatehang Sang Hyang Atma sida mulih kemu ka Parama Siwa, sané pragan Lingga, pinaka Sang Hyang Sada Siwa nika kawastaning sanggé. Jadi dalam dunia kita atma, para atma, parama atma. Atma pinaka Puspalingga, Siwatma dia. Sanggé pinaka Sada Siwa, Lingga pinaka Parama Siwa. Jadi Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Sangkal wénten ketekné, puspa ijo, puspa abang, puspa petak. Inilah simbol. Antuk punika duaning upacara ring Bali itu wantah drama, cara bondrés, cara arja, pemeranan bahwa bagaimana kita iraga sareng sami mijil puniki ka mercapada, jalan pulangnya niki, munék niki. Sangkal upacara niki, yén pengabéan pasti andap linggih jemeké niki, yén sampun penyekahan tekeh kayang sulinggih beduur mapuja. Itu kan upaya menaikkan Sang Hyang Atma. Sangkal raga maosang, di uripé raga mas ka mercapada atmané tuun, di matiné aba menék atmané. Sangkal ring upacara sané wénten riki ring Bali, kéwala wangé mati bener, ayua pinendem, geseng ajuga pramangkin. Geseng ajuga pramangkin yadiastu tanpa bia. Kalau bisa kita ngabén pramangkin utama, pang sing bia nitip ring pertiwi, karena kita menurunkan atma rinungkusakana dening pertiwi. Ki, bawalah naik. Nggih. Kéwanten di sida munggah puniki manut upacara. Upacara tidak bisa mengantarkan atman mulih moksa, tidak bisa. Manut ketek Agastya Parwa. Kala nu nganggon upacara yadnya, iraga mrasida mulih ka swargan. Jelék karmané ka neraka, karena sorga, swarga kelawaning neraka itu dunia antara. Bahasa Ida Dané Lingsir, transit atma ditu. Malah yén ten sida moksa, kita tidak sampai pada tujuan, ten sida kadi pangulatin pangaptin iraga, uling dunia transit swarga neraka itu biin lekad mai. Sangkala Agastya Parwa maosang, kalingannya tiga ikang karya hamuhara swarga, tapa yadnya kerti. Yéning sampun mayadnya, sida ngatehin Sang Hyang Atma rauh ring swargan kémawon. Niki raris akudang taun atmané di swargan. Tuah 21 tiban. Akudang taun atmané ring neraka, tan kawilangin, tidak terhitung, tergantung karma buruknya. Napi malih ring sajeroning budal ka tanah wayah puniki, ngamargiang pamargi sané kebos ulah pati. Manut ring Parasara Semerti muang ring Rigweda, orang yang mati membunuh diri, ulah pati 60.000 tahun atmannya berada di alam kegelapan. 60.000 tahun, muntu atmané tersiksa. Swargané tuah 21 lemeng to. 21 lemeng, koné 21 tiban. Berat. Antuk punika punapi raga semeton sareng sami? Nggih. Punapi antuk kapungkur wekas puniki upakara ini membantu tidak menentukan ngiring iraga sareng sami nincapin kaweruhané. Riki raris wénten pamargi budal ngalih moksa. Duaning manut ajaran uger-uger agama drué, urip puniki, kauripané puniki tetujuané wantah ngruruh moksa. Napi kapertami anggén nincapang Kaweruhan iraga, asiki iraga sareng sami semeton, moksa nika momo kesa, ngiring icalang momone. Ring jagate niki, nyen ja maraga momo, mongken ja geden yadnya nikel karyane, nenten sidaning don ikang yadnya yen kewanten iraga nu kawawa dening momo angkara murka. Ya, sing dadi pamer raga niki yadnya. Momo drewaka. Napi malih ring sajeroning yadnya niki, data-data niki karyane niki. Moksa nika momo kesa. Manut ring Wraspati Tatwa, patutnyane mangda sida iraga mamanggih moksa telu pamargine taler. Telu prakaran ikang wang anung gumawiaken desang mahyun kelepasan. Encen to, jnana biudereha. Weruh ring sananing tatwa kabeh. Duaning politisasi di wilayah agama, politik sane berkuasa, raga tan icen kaweruhan sing perlu melajah, nyen kal ganti gitu. Padahal niki jnana biudereha puniki artinya weruh ring ketatuan. Ya. Hakikat kehidupan harus dipelajari. Nomor kalih, indria yoga marga. Tan jenek ring wisayannya iraga lekad ka mercapada bedikang ngulurang indria. Ne cara pernikahan, ne dotang, to dotang, kadi rasa dasa trek gaenang banten sing ngidang moksa atmane. Sane nomor tiga, tresna dosa kesaya, pati palaning suba asuba karma, kengken ban idup puniki bedikang perih di jagate, mongken picanga monto tunas. Sing dadi loba. Asal suba loba, neraka apa biyen? Telu ba jalan neraka, triwidam naraka sedam duaram nasanam atmana, kama kroda loba tasmat etam trayam trajet. Ada telu jalan ngalih neraka, kama nafsu. Nyen ja bernafsu, sing ten wareg-wareg. Apalagi nafsu birahi, makejang timpale tepuk jegeg, kurenane jelek ne. Nafsu gede, kama kroda, nyen demen memedih brahmantia, cek sing ten manggih kerahayuan. Karena coba ja anake pedih, suluin ragane di mekane, cara apa kobane? Kuping barak, penyingakan barak, nggih. Loba. Anu punika upacara ini salah satu pemargi tios ring punika ngiring iraga mempersiapkan diri. Ya, mempersiapkan diri, membina diri, ring sajeroning nangun yadnya puniki. Punapi antuk pekerti perbuatan sane becik, pekrama apa na, ulah parilaksana sane becik, nuntun puniki. Yadiastun bantene kadi rasa canang atanding kelawan daksina, kena lisin, napi wasa punika? Di Bali manten upacarane ageng-ageng niki. Kita menganut Hindu tua. Di India, di Jawa sing ja ada upacara gede-gede. Da jerosang dini di Bali, di Bali den ba sing patuh niki, di Tabanan upacara sederhana. Patut dadi profesor, profesor ja ya. Yen dadi ulian banten ngatehang, kala iraga kadi baos wau. Duaning upacara puniki nganutin budaya, tradisi, nika awinan wau nak isil ngranjing, bejemput kan sate celenge di jaba to. Aku do nampah celeng, padahal kemu ke pitra kan sing ada be celeng to. Wenten munggah be celeng menek. Ke puspalingane wenten. Babi guling kan? Nyen ngajeng babi gulinge. Kan edang bebangkit to, nggih. Pun, niki lah ring upacara. Nika edang bebangkit, nika beguling pinaka Durga Dewi, simbol alam semesta. Mangkin napi anggen makelang? Yasa kerti srada bakti niraga. Mari sareng sami astawayang tunasin pamargi ring Ida Sang Sulinggih, ring Ida Sang Hyang Widi mangda lantur pamargin Sang Hyang Atma ngungsi sunia loka. Pamekas kadija jeked bane nyundul. Memberikan kesadaran. Nah, tios ring punika, duaning Sang Dewa Pitara, napi ja wasan niki ring upacara memukur niki Pitra Widi, napi kalau nggih, Widi Wasa Pitara, Dewa Sang Pitara, Sang Hyang Pitra, nggih. Sampun madeg ring Puspalingga, yen sida iraga sareng sami riwes upacara puniki nyura dayu kadi Karangaseme natak tiis, puniki. Sida raris mapetik, sida raris mapandes, niki kaluhurané malinggih ring Puspalingga, marasa garjita, maraga kasobagian, manggihin pratisentanannyané sareng puniki. Patuh cara pekak, butina kén cucuné lega bayuné. Né piye né, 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 kéto ba pekakné, wayahné. Nggih. Lamun bapané butina kén panakné pasti pedih. Lamun pekakné, né, né, maka yén rare ubuh kén pekakné sayang, gandong cucuné, sirahné gerapé sing kéngkén, tapi yén sirah nak lén gerapé berat, kénten. Kanti panyuhina niki sirahné pekakné, wayahné nu demen pekak. Lagi, lagi, lagi gitu ya. Jadi, leluhur sané malinggih ring Puspalingga puniki wénten pratisentanané nyarengin manusa yadnya, seneng pisan. Kenapa? Karma-karma baik yang dilakukan becik suba karma oleh kaluhurannyané, nyarengin iraga mapandes riki sebagai pancaran pamargi lanas landus atep puniki. Nemugelang yasa kertin kaluhuran kalawan yasa kertin né urip di jagaté. Nggih. Sarengang puniki. Nggih. Akuda sareng mapandes niki? Sareng 128. 128. Luar biasa. Upacara irit nih. Nggih. Nyak né mapandes niki kantun anom. Ada né mapandes sing ngelah gigi kéngkénang. Dog niki nasi di Irian Jaya sing ngelah gigi nak mapandes apané odod tuh. Karena ber 17 Agustus giginé. Ini 17 Agustus. Pawai. Nah, dadi bané ané-ané secara sosial apa? Publikasi, memperkenal, oh, nak suba menék kelih, nak suba bajang, dini ngalih jodoh, tapi da cinlok, dini cinta lokasi. Niki, ya. Daging anggo mapetik. Kenapa mapetik? Menyucikan Sang Hyang Atman yang masih terbungkus di angga sarira. Ini mapetik niki, ini umur kuda niki, ini ampun tua-tua apa kelek ni cerik-cerik? Oh, cerik-cerik. Ambil mapetik ngaé pempatan agung Sang Sadyo Jata penghilangan lara roga bang Bama Déwa ngring sasabratang, apa, ang agora ngilangkan lara roga tang tat purisa ngilangkan goda warsa ing isana ngilangkan sebel kandel sang pinetik. Jadi ngaé pempatan agung di dini sirahé. Sing jadi jalan ké pempatan dini pempat cén titik nol ini ubun-ubun ini. Pang cerdas né pasti macam-macam gaéné. Berpikir positif niki pang nawang kaja kelod kangin. Lamun sing nawang kaja kelod kangin kau jelema apa nah itu? Jelema paling. Tiang ten éling kangin kau tu, apa né ingetang menék tuun manten tu gitu ya. Kalau sudah tahu kangin kau berarti dia bijaksana. Nikilah harapan dari upacara Pitra Yadnya niki. Ping kalih marginé sekali kayuh sekian pulau terlampaui, cepok iraga nayung sampan, akéh pamarginé puling, biaya irit, hemat dan efisien, tapi manfaatnya luar biasa. Puput dari segi nesengakena, malih pidan jagi pacang lina niki. Bénjang semengan. Budal Sang Hyang Atma malih. Ris punika nu ada karma-karmané durung gineseng antuk upakara, dini génang upakara ben cepok di unggang setonen unggang ya dé apa nilapati. Biin bersih jadi berkali-kali niki. Pada cara baju niki. Jadi kuaca kadi kelambi bas karuan menyin né baju. Cepok sing nyidang ngumbah berkali-kali. Sering niki. Kalau wénten niki dados titiang ngabén wanti-wanti itu, wanti-wanti ngabén tan yén nyekah dados berkali-kali atma wedana. Kéwala upakarané ungkuran harus agengan kén riinan. Niki dia. Tiang ampun pidan nyekah tan cukup menjani ada kesempatan biin laksanayang. Pang semakin kinclong Sang Hyang Atma lekad. Masuba lekad tedas sing luung, daba yan dadi ban pang sing lekad buin nak idupné nak menderita. Iraga sareng sami niki kewajiban kita sebagai pratisentana ni urip nika kadi wau. Nangun yasa kerti pamekas ring sang kaluhuran mangda sida kauripané manggih rahayu. Sangkala kabaos nang isih iraga niki nak cara tukad niki. Leluhuré sebagai mata air kedua, Tuhanlah mata air kedua pertama. Mata air pertama bersih, Sang Hyang Widi, mata air kedua yang dilalui kotor, maka di tebenan di tukadé pasti menyi. Mungkin upacara ini adalah membersihkan mata air sehingga alirannya menjadi jernih. Nggih, penjernihan niki mawit niki raga nyuruh dayu natak tiis sareng sami. Nah, nikilah semeton sareng sami ngiring tincapang srada baktiné. Ini bukan selesai ring upakara manten. Karma sané becik adalah bagian yang paling penting untuk mengantarkan kita. Mangda karmané becik, tincapang ring kaweruhané, pelihara karma-karma itu dengan pengetahuan. Setelah dia berbuah, dia akan menjadi yoga. Mari temukan rasa kita sareng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nggih, amunika sida nak lingsir, semengan kadi puniki, ngwedar unteng-unteng ring sajeroning penyekahan, menawi wénten paileh, ngudiang nganggon sampi, ngudiang maider, dados takénang malih ajebos. Nggih. Amunika, Ida Pandita, mangkin galah kapica ring wargi sareng sami sané wénten jaga masaur pitakén. Durusang. Titiang saking wargi Pulasari puniki. Duaning sané dumun sampun makéh kadi titiang ngamargiang upakara lan upacara asapunika. Titiang ngamargiang ring prindikan pangabénan puniki nganggén lembu asapunika, raris ngunggahang tumpang salu. Ring mangkin duaning wénten program kadi puniki, titiang mangda prasida nyarengin, mangda prasida pariketané mawasta masikian asapunika. Nika mawinan titiang sareng mangda sampun kadi titiang makrama riki wantah sareng akedik. Sina nika sampun sané kaping siki sané lungsurang titiang. Sané kaping kalih puniki indik pangrorasan. Kadi dumun titiang ngamargiang pangrorasan puniki, ngamargiang pangrorasan ring balé asapunika. Ring mangkin riantukan nyarengin puniki ngamargiang pangrorasan ring petak wastannyané, nénten ké jaga mamargin asapunapi dados kaungkur asapunika. Nika sané kaping kalih asapunika. Ampura puniki titiang akéh nglungsur raris pangandikan. Kaping tiga puniki titiang duaning ngamargiang indik pangrorasan ring balé puniki. Raris matunas malinggihan ring kemulan asapunika. Ring upakara sané mangkin duaning wénten pertingkatan puniki, dados ké titiang tunas jaga iring maajar-ajar asapunika. Niki kaping tiga asapunika. Mangda becik antuk titiang duwé wargi puniki pacang ngamargiang asapunika, titiang antuk nambet mapangiring titiang pamargin déwék titiang ring gunung puniki, nénten uning ring punapa-punapi. Langsung manah kasaurin, becik pisan pitakéné. Niki saking warga Pulasari, nak iraga ring Bali nak akéh warga, cara di Batak banyak marganya. Banyak jalan tapi menuju yang satu. Kadi pamargi ring Bali, banyak jalan menuju Roma, tetep tujuannya ring Roma, nggih. Ini pangabén nganggén lembu munggah tumpang salu. Nah, raris wénten pasibikaran mangda masikian. Raris ring pangabén daweg niki nganggén tumpang salu napi ten? Nénten. Nganggén lembu napi nénten? Ampunang nika anggén kayun pidan negakang lembu, jani sing gitu. Sarana upacara puniki wantah piranti kemawon, di dalamnya ada pengharapan. Uning pengharapan pangapti. Cara pernikahan lingsir wau nganggon lembu, lah kendaraan Déwa Siwa, berarti ajak raga ke Siwa, seken di suba ngaba lembu, ked di Betara Siwa, gitu deh. Niki tergantung tingkatannya. Kalau yéning sampun ngabén sawa wedana, pepek mapetulangan, terus apa nika? Kalau pengabén lebih kecil, ndak masalah. Dia adalah sarana kemawon. Patut cara di Badung nika, Pak. Dumun anaké melasti, nak mapundut Ida Betara 13 kilo majalan. Ten. Mangkin menék truk Betarané. Dumun sedurung kayun menék truk tunas Betara, kénkén kayun Ida Betara iring titiang di truké, nira sing kayun gitu. Tergantung selera pengiring. Ba menék kenyel ba majalan ngiring Betara, biin tai. Nah, jani nira kayun begitu. Beberapa daerah kembali dekat ring Kuta, ya. Betara iringang melasti, ten menék truk mangkin, madorong mangkin antuk troli istilah seperti di mobil nika. Kalau yén ogoh-ogoh tegena Betarané sing gitu. Yang penting sampainya, nyampenya, rauh pengrauhané né pamekas. Napi yang penting neked ditu. Menék tumpang salu di sekalana menék tumpang salu. Salu itu artinya pesirepan. Pén penékang ke tumpang salu itu kan penghormat pang tegehan kan bedik salu itu balé artinya nika, Pak. Makanya Balé Agung suud salu agung apanjang. Jadi salu itu balé menék balé, matumpang baléné, penghormatan, pang nyak menék, yén dadi ulian menékang ke tumpang salu, tegeh atmané sing lan penékang makejang, bila perlu kerék atmané itu. Yang membuat tinggi itu adalah karma. Ampun pidan negak kéné jani kéné dot di permasalahan raga nak sing nawang masih ditu, yén dot nawang mati malu takonang ditu mara. Yang penting tidak menyalahi aturan agama punika. Ini pangroras ring balé, punapi niki? Ngroras di balé kadi punika anak wau jelas sampun nika pangrorasan sané kawastané napi? Ngangsén.